Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Лераме махкахой. Кхана 23-гӀа февраль ду, 2023-гӀа шер. Вайн ма-хаъара, 78 шо хьалха харцонца ямартхой къаьмнаш ду аьлла, даймехкан догӀа а дина арадаьккхина ду нохчий-гӀалгӀай къаьмнаш. 13 шарахь шайн даймехка юхаберза йиш йоцуш Ӏийна бу вай, вай нах Сибрехахь, Казахстане, Средней Азии республикашкахь. Юхабирзина ша бац царах, кхозлагӀа дакъа бу вай къоман. Дала гӀазотехь бойла уьш, Дала декъал бойла уьш. Эцу денах лаьцна, эцу заманах лаьцна дийна бисарчара, вай дайша, наноша дуккха дийцарш дитина вайна, тӀаккха вай яздархоша охьадехкина дукха тептарш ду. Майдан даьхна ду, майдан даха цкъа чунна йиш йоцуш ерш а ду. 1991-чу шарахь вай нохчийн къомо маршо кхайкхийра пачхьалкхан куьйгалхоша, 23-гӀа февраль билгалдоккхуш, цуьнца дагалецамаш беш. Амма юха и де, и шен къизаллица а, харцонца а деана делахь, и вай хӀора нохчичун, хӀора гӀалгӀачун и де хьахийча, дог шелдеш де ду иза. Къоман юха меттахӀотто де ду аьлла, билгалдаьккхира вай пачхьалкхан куьйгалхоша. Амма цул тӀаьхьа цхьа-ши шо а далале, Россин импери шен харцонца а, тӀамаца а юха а вай даймехка чу еара. Таханлерчу дийнахь а и тӀом дӀабирзина бац. Нохчийн пачхьалкх шаерг йийсаре лаьцна а ю, вай къам а эцу харцонан бухахь дехаш дуй хаьа вайна. Лераме махкахой, вайн ма-хаъара, хӀокху аренца болх беш йолу нохчийн пачхьалкх Ичкерин правительствоно хӀора шарахь и вай лераме долу денош билгалдохуш цхьацца гуламаш бу вай дӀахьуш, хӀинца кхушаллера шо цу юкъара долуш дац. ХӀинца, масала, Бельгин пачхьалкхе Брюсселе 25-чу февралехь, шоьтан дийнахь, эцу шахьаран коьрта цхьана майданахь гулам бу вай, митинг олу цунах оьрсийн маттахь. И де билгалдоккхуш, тезет ду вай цигахь хӀоттон долуш. Вай мухӀажир нахе цига дуьйла аьлла кхайкхам бу вай бина, кхоьллина оргкомитет ю, цуьнан и белхаш дӀабахьа. Леррина кхин йолу пачхьалкхаш ю вай, Бельгехь хилла ца Ӏаш, дуьненан кхечу пачхьалкхашкахь вай къоман пачхьалкхан правительствон векалш бу, масала, Дани пачхьалкхехь, Польшин махкахь, Австрехь, Канадехь, ткъа Туркойн махкахь, Германехь, иштта гуламаш бу наха эцу денна дагалецамаш санна. Амма и коьрта гулам вай Брюссель шахьарахь дӀахьур болуш бу. Юха вайн ма-хаъара, 24-чу февралехь дӀадаханчу шарахь Россин империна шайн цӀийца йолу харцонца а украинхошна тӀелетта иза, боккха тӀом дӀаболийна цара, таханлерчу дийнахь а боьдуш тӀом бу цигахь. Миллионашкахь адам арадаьлла махкара, и тӀамах дойда лелаш хӀокху Европехь бу. ТӀаккха дукха бӀе эзарнашкахь маьрша нах, церан тӀемахой а дӀакхелхиний хаьа вайна. Иштта эцу денна леррина хӀокху Европехь бехаш болу украинхой а, церан шайн гулам бу иза Брюссель олуш йолу шахьарахь. ТӀаккха вай пачхьалкхан векалшца а церан координаци ю, цхьаьний болх беш бу уьш цигахь. ХӀара тӀедеана долу дика а, вон а цхьа юкъахь доькъуш, хьадогӀуш ду вай хӀокху тӀаьхьарчу хенахь иза украинхошца а вайга далуш долу накъосталла деш. Хьалха вай дайша ма-дарра, вайна ма-хаъара, и совет Ӏедало хьийзина къам иза а ду, мацаллица а мацалла хӀоттийна эцу къоман тӀехь. ТӀаккха дукха украинхой эцу хенахь вай даймехка баьхкарий хаьа вайна, хӀора ярташкахь Нохчийчохь бехаш бу церан тӀаьхьенах болуш болу нах а, тӀаккха вайх дӀа а Ӏийна. ХӀокху муьрехь иштта эцу украинхошна накъосталла деш, вай ницкъ кхочу барамехь, вайна ма-хаъара, Украин-махкахь а тӀам юкъахь дакъалоцуш вай эскархой бу, вай тӀемалой бу. Дала сий дойла церан, Дала Ӏалашбойла уьш. Дала шен дуьхьа дойла цара хьоьгуш долу къа. И цигахь хьоьгуш долу къа, и украинхошца а цхьаьний и Россин импери, иза бакъоне яло, и эшаян, и хӀаллакъян, и эшаярца, украинхойн толам хиларца вай даймехк маьрша баларна сатуьйсуш, иштта къахьоьгуш бу вай кӀентий. Эцу дийнахьа, вай ма-аллара, Брюссель шахьарехьа уьш цхьаьний, цара дӀахьон йолу, церан гуламехьа дакъалаца нийят долуш ду вай, вай беш болу гулам юкъахь дакъалаца нийят долуш уьш а бу. Юха и гуламаш дӀабевллачул тӀаьхьа, эцу дийнахьа вай вежарша иштта цхьа кечдина сагӀа ду вайна. Эцу Брюссель шахьарахьа лаьцна цхьа йоккха меттиг ю. Эцу сагӀана юкъахь дакъалоцуш дуккха а вежарий бу вай, маьӀ-маьӀний пачхьалкхера. Иштта хьал ду, и довзийта боццара кхайкхам бара сан массаьрга вай хӀокху Европехь Ӏаш болу вай мухӀажир нахега, шайн аьтту берг, шайн ницкъ берг, Брюссель шахьаре дӀа а волий, 12 аьлча. И вай гулам дӀаболалуш бу шуна, вай митинг цигахь дӀайолалуш ю шуна, 2 даллалц бу вай гулам, юха цул тӀаьхьа иштта украинхошцех дӀа а кхетта, церан гуламехь дакъа а лаьцна, сагӀанах кхетар ду вай. ТӀаккха вай даймехкехь болуш болу вай вежаршна, вай йижаршна, цаьрга а бора вай кхайкхам. Шу дицделла Ӏаш дац шуна. Оха хьоьгуш долу хӀокху метте хӀара жиммалар а, хӀара къа, хӀара бахьанаш а, и вай даймехк маьрша баьккхина. И харцонна бухара вай дайша сатийсина йолу маршоне кхача некъаш ду шуна вай лелош дерш, бахьанаш ду шуна вай деш дерш. Цул совнаха и Росси пачхьалкх, цара вайна тӀехь лелийна йолу харцалла, къизалла, церан зуламхой а, уьш жоьпалле озо некъаш ду шуна вай кхузахь дӀадолийна. ХӀокху дуьненан юкъара кхелашка дӀаделла ду шуна вай Ӏарзнаш, дов, эцу пачхьалкхана дуьхьал а, церан куьйгаллехь болуш болу и зуламхошна, Путин хьалха а волуш, хӀокху заманчохь берш бу вай буьйцуш берш. Амма иштта хӀора заманан декъа а екъа, и чӀир эца Дала мукъалахь нийят долуш ду вай, вай ницкъ кхочу барамехь, эцу пачхьалкхера, эцу зуламхошкара бахьанаш вай лелош ду, нисдеш верг АллахӀ ву, вай цхьа а шеко хӀинццалц а хилла а яц. Бакъо тоьлур ю, харцо оьшур ю. Вай даймохк а маьрша а бер бу, Дала диканца цхьаьнатухийла вай, Дала вай даймехкехь Ӏаш болу вай йижарий, вежарий, дай а, наной а Ӏалашбойла. Дала вай Сибрехьа, цул хьалхарчу заманахь, тӀаьхьарчу заманахь маршоне сатуьйсуш дӀабахана болу вай дай, наной, йижарий, вежарий, уьш а Дала гӀазотехь бойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.